Ya'ami ni'omasi'ö Yesu Keriso, falukha ita zui ba gangerenua Basöbasö Dödö ba channel YouTube YKB Bahasa Nias. U'owai ira ama ina ba talifusö ba döi Zo'aya Yesu Keriso, ya'ahowu. Shalom. Fatua lö ta'angerenusi daroma li Lowalangi, da talau mangandrö. Lö si tebulö ndra'ugö ba wamahowu'ö fa'aurima So'aya ya'aga Yesu Keriso. Omuso sibai dödöma fondrorogömö, famahowu'ömö, famaerimö fa'aurima andre. Irege manö öbe khöma wa'abölö, ba öbönökhi zoguna khöma ba wa'ebua dödöu. Mabe'e ginötöma So'aya ba wo'angerönusima taroma limö andre, mabe'e khöma dödö satuatua ba wa'abölö Geheha Ni'amoni'ö. Ba döi Yesu Keriso mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Ira talifusö ni'omasi'ö ba döi Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, taroma li Lowalangi ni'angerönusida ba zi ma'ökhö andre, da tabaso ia moroi ba Zura Zinunö faza 25, ngawua 1 irugi zi 10. Ba sia'a ni'angerönusida, ya'ia ba ngawua si 2. Da ubaso khöda ba tafaogö dödöda. Imane taroma li Lowalangi, "Khöu udönadöna ya'ugö Lowalangigu. Böi be'e aila ndra'o, böi tehe khö zi fatiu tödö khögu la'igi'igi'ö ndra'odo." Ira ama ina ba talifusö, si tobali tuho gangerenuada ba zi ma'ökhö andre, ya'ia da'ö lö omasi te'ailasi. Ira ama ina ba talifusö, dozi zamösana ita andre, ta'okhögö nifotöi fa'amotöi. Na te'osiwawöi nifotöi fa'amotöi andrö ba zi samösamösa niha, ba alua wa'ide'ide dödö. Ikhamö ira fa'aila. Mendrua manö nifotöi ba wa'aniha andre, tebai manö lahöndrögö ita, ma la'o'aya ita, ma la'osiwawöi ita awöda niha gulidanö. Ba gamaudu da'ö ira ama ina ba talifusö, tola manö nifotöi göi alua nifotöi fönu sebua, ba fanulöni zi lö sökhi. Aboto sa ba dödöda na alua nifotöi fönu sebua andrö, ba hiza tenga nifaduhu'ö ba wa'atulö amuata zi manö. Fa'amotöi andrö ira ama ina, nigamö ba nigohi niha da'e. Ba mendrua manö sa'ae na fao nifotöi folohi fetaro, fo'ana'a ba töi sebua andrö. Ira ama ina ba talifusö, me so zi tobali lakhömi sebua, na no mu'okhögö ia. Ba hiza so göi zi lö mamosumange nifotöi fa'amotöi andrö. Mendrua manö ba wangalui hare samösa ira ama ina ba talifusö, ba tola manö göi la'amawa töira, la'amawa botora, ba mendrua manö göi ba ngawalö hadia ia ni'okhögöra andrö. Si manö göi ba wolo'ö Yesu. Safönu ita ba wo'elegö nifotöi fa'amotöi andrö. So niha zangila amuata solo'ö Yesu, ba alua khöra wamatou, la'o'aya, ba lafa'ailasi. Falukha göi ba wa'auri Dawido fangailasi ba fango'aya andrö, ba lö si tetibo dödönia ba da'ö, i'otomosi wamatinia awö wa i'ebua'ö dödönia khö Lowalangi. Dozi sa sanötöna khö Yehowa, ba dozi göi same'e dali Lowalangi andrö, ba lö falukha fa'aila. Ba zi tambai da'ö göi aboto ba dödö Dawido ira ama ina ba talifusö. Falukha göi fa'aila dozi solo'ö Yehowa, na fo'amuatara ambö tefaudu. Andrö i'ondrasi Dawido Lowalangi ba wangandrö fa'ahakhö dödö, me alau ia, me ifalua nifotöi zi lö omasi Lowalangi. Ba ba da'e ira ama ina ba talifusö, tefasugi ba dödöda, Dawido, möi ia mangandrö fa'ahakhö dödö khö Lowalangi. Famahaö khöda daroma li andre ira ama ina. Da tarorogö wa'aurida, tahaogö fo'amuatada, ena'ö sökhi böwöda, sökhi göi fa'amotöida. Na lö omasi ita te'ailasi, ba da ta'oroma'ö ba nawöda ira ama ina ba talifusö wa sinangea nifosumange ita. Iada'e mangandrö ita. Saohagölö daroma limö Tua Yesu, öfahaö ndra'aga ba wondrorogö fa'amotöima, ma töi ni'okhögöma ba zi no amolaigö khöma, ya'ia ba lala wa'aurima, ya'ia ba ngawalö hadia ia nitöröma ba wa'auri andre, mendrua manö göi ba wolo'ö somasi ndra'ugö. Ena'ö oi dödöma, ba ena'ö göi somuso tödö ndra'aga ba wamalua gohitö dödöu andrö. Saohagölö daroma limö, ba döi Yesu Sangorifi no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Si manö gangerönumada ba zi ma'ökhö andre, ufuli ufasugi khöda ira ama ina, böi olifu like, komen, ba subscribe. Ba tabagisi göi khö ndra talifusöda tanö bö'ö. U'owai ita ma'afefu ba döi Zo'aya Yesu Keriso, ya'ahowu.